Hi guys, nabonchauvin chibai. Tuni khu hin battery backup kiti le battery alhou ding le alhou lou ding ti ho hi gasei u hitin. Battery alhouna dinga chu ipi ibol diu ham Android mobile ho a hi. Ahilou le i mobile choi ho uva hi battery alhouna dinga chu ipi setting chu ibol diu ham ti hi tuni khu a isei diu ahin. Ipi jeh a na battery, ka battery hi kichai loi loi ham ti hi. Hiche hi ihet lou uva background a app running ahilou le ima information ho loading hi hi jeng hiche jeh a chu het lou kah uva hi battery hi che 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 jeng ahin. Eihon ihet lou ahi. Atamjon ihet lou diu katahsan. Hijeh chun hiche ho battery nemang thei, panna bei a battery ne ne jeng ho, hiche notification ho, ahilou le background a running hi ho chu iti i off diu ham ti hi tuni khu a isei diu ahin. Android choi jouse in Chrome app hi inei soh kei diu katahsan in Chrome browser hi. Hijeh chun Chrome browser sunga hi ipi ipi setting ngai ham ti hi setting nga kahin sei ding ahin. Alhung kei in naven lang battery lhouna dingin nangman jong ana kibol in ti hi kahin seidoh nom ahi jel. Tun Chrome browser a galut u hite na, hiche Chrome browser hi ga click u hite. Chrome browser hi na click jou teng le ipi na click ding ham tile, bele chun jet lang achung lang hin dot thum aum in, hiche dot thum lai hi na click ding ahi. Hiche na click jou teng le setting hi na click ding ahi. Setting hi ga click u hite. Setting hi i click jou teng le achung pen a hin veleu chun sync akitin, SYNC, sync akitin. Hiche lai hi na click ding ahi je. Hiche lai hi veleu chun sync everything kiti hi hiche a hi on kibol ahin. Hiche on kibol hi veleu chun, hiche on akibol jeh a hi ima jouse hiche a kona hi loading hi hi jeng na. Battery jong ane ane jeng hi a chu hiche pa hi off na bol ngai hi. Lungset in na be hi la hiche lai hi off bol in lang. Chuteng le hiche anoiya ho sese jong hi tick mark kibol ho hi ladoh in lang. Imacha cha hi asuhboi ding aumpoi na. Hijeh chun hiche hi off na bol ding, lungset in na be hi la, jou teng le hiche back na bol kit ding. Tun off akibol tan. Tun abana hi ga be kit leu hen. Setting khatna chu isei tauvin. Tun anina hi ipi ham tile, ga tol to jep le chun hiche hin privacy and security kiti a hi na lut kit ding ahi. Privacy and security a hi ga click u hite. Hiche na click jou teng le ipi a chu na lut ding ham ti hi ga veu te. Hiche a hi na lut ding chu ahile safe browsing akitin. Safe browsing a hi na lut ding ahi je. Hiche safe browsing kiti hi veleu chun, hiche a hi ipi kisun ham tile veleu chun standard protection against website downloads and extension that are known to be dangerous. Hiche a hi keiman standard protection a hi kana koi kha ahi. Hinla veleu chun, hiche anoiya khenkhat in no protection a jong i koi thei u ahin. Hiche a hi veleu chun harmful ho, website ho, tijat chat um thei website ho, hiche protect, no protection a koi ho chun a protect lou ahi. Hijeh chun running ahi teng le chun hiche a hi battery tampi ane ding ahi. Hijeh chun hiche a hi ipi ibol diu ham ti ahile, hiche a hi veleu chun achung pen a hi enhance protection a hi i koi diu ahi. Hiche a hi achung pen a hi enhance protection a hi i koi diu. Hiche na koi jou teng le back kit in lang. Tua hi setting nina chu isei tauvin. Tun abana isei diu ahile ga back kit ning katin. Tua hi ipi ham tile notification isei diu. Notification hi ipi ham tile hin veleu chun ga kaisuh in katin ga vetsah leu vang. Hiche hi veleu chun choi notification hin Chrome a kona hi. Ai dim jing jeng. Hiche ho jong hin notification ei hung kithot ho jong battery ane ahi. Hiche ho hin. Hiche ho hi panna umlou ahi. Hiche ho hin notification tampi hiche ho hin battery ane thung ji ahi. Hia chu ipi ibol diu ham tile notification hi ga click u hite. Notification hi i click nga ahile aban hi ipi ibol diu ham tile, hiche hin veleu chun khenkhat na chu setting um intin hiche a kei a hin in-app notification settings Chrome akitin. Hiche lai pa hi ka click ding. Hiche ka click jou teng le ipi kabol ding ham ti ahile, hiche notification pa hi veleu chun hiche a hin turn on ahi, on ahi. Hiche pa hi kabol ding. Tun hiche notification a thum channa, setting thum channa chu isei tauvin, setting thum channa chu isei tauvin. Hiche ho hin battery aha ne ahi in. Tua hi ipi ibol kit diu ham ti ahile ga back pai pai u hitin tuhin setting ni isei kit diu ahi in. Tuhin Chrome browser hi hiti hin son den le chun, tikhun hung um intin, I button aum in, jet lang pang achung pen hin I button aum in. I button lai hi, hiche I button lai hi na click jou teng ipi nabol ding ham iti ahile, hiche battery saver kiti um intin, khenkhat na chu battery saver kiti intin, khenkhat na chu battery keuse aum in. Ahile tua kei a hi battery aum in. Hiche lai battery lai hi ka click ding ahi. Veleu chun khenkhat na hi unrestricted kiti ji hin, unrestricted iti ahile battery hi permission na pe tina ahi in. Ipi ahi jongle browsing ho a chu aman thei un, background a browsing che hong chun hiche battery hi ane ne jeng thei tina ahi in. Hiche unrestricted kiti tin. Hiche optimize kiti in. Hiche man, akiman dungjuiya recommend dinga hi um ahi in. Tuhin i hoilai chu koi diu ham ti ahile, anoi pen a hi restricted kiti hi. Hi background a hi ihet lou kah uva hi running app tampi running ana che ji hin, hiche ho hin battery nasatah a neh thung u ahi. Ahile hiche hi restricted na hi na koi ding. Anoi pen a hi restricted hi ga son ing kate. Tuhin ka son chai tan, ga back kit ing kate. Hiche chu ibol chai tauvin tuhin achaina in khat ga sei kit ing katin. Chai veleu chun install unknown apps kiti hi veleu chun, hiche pa hi ga click ing kate. Hiche hi veleu chun allow permission ahi in. Hiche unknown apps kiti allow permission ibol a ahile, Itih phat hijongle hiche a hi ihetlou kah a browsing ibol pet ho a jong hi website phalou, ahilou apps phalou jong iphone a jong install hung kibol thei tina permission kipe ahin. Hiche permission pa nang hetlou kah a jong chu app phalou lou jong install hung kibol thei ahin. Hijeh chun hiche allow kiti pa hi bol lou ding, hiche pa hi turn off bol ding ahi je. Hiche ga ve leu chun turn off ga bol ding kate. Hitia hi nakoi ding ahi je. Tun setting nga chu isei tauvin, hiche setting ho sese chu nakibol ahile nang sanga na battery chu lhou ding ahi je, ti chu iga sei u hintin. Hiche setting isei ho chu nga ahin, naphatchompi ding jong katahsan in, phatchompi ahile video jong hi hahsa sa hin kisem ahi jeh chun like beh neibolpeh un lang. Chule YouTube ma navet ahile subscribe beh neibolpeh un lang. Bell icon khun meh u hitin, notification jong all a koi u hite. Chule Facebook a navet hi ahile follow beh neibolpeh un ti hi kangetna ahi je. Chan chu hihen lang. Tata, bye bye. Damsel tauvin le.